Halleluiah. Hi in ah Topa ompihna i mu a, phatna biakpiakna zong nuam mahmah in ah, a thakin ah worship team te khut bengin ah Topa tawi ni a guai. Halleluiah. Hi in ah eite Topa ompihna i ngah theih nading amaute in ah a kiap in ah, hoihtakin ah Topa maipha hong zong tak ciangin ah ei mipite in zong hoihtakin ah Topa ompihna i ngah nuam i sa mahmah hi. Halleluiah. Hi in ah thu masa pawlkhat ka lungsim ah, kei personal ka lungdamna maw, hi in ah nung bang khangno i active nate, Bible study te a kipan nuam i sa mahmah, Pasian khat hihnate zong a kipan in ah sianthona kipan in ah Sia Khup in sianthona hi in ah Sia Khualpu in ah Pasian khat hihnate hong hilh in ah Topa ompihna khangno sungah, Topa sungah thuk lut semsem a i mu a, Topa ompihna i ngah hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah, nung picnic kipai maw, nuam mahmah in ah kei zong piau mahmah ci ni. Nuam mahmah in ah picnic khempeuh lakah nuam pen hi. Mai kum ah zong nuam zaw lai ding maw tua sang. Hi in ah picnic video a en kha nu le pate in om kha uh na hiah? Okay. Kuaman gensak lo maw do. A en den khut hong lam dih ve, bua mu nuam pong hang. Okay. Lungdam ei maw, hi in ah nu le pate in tua dan nong etsak uh pen, media te lungdam mahmah hi maw, hi in ah media nasepna zong hih dan khawng i hih ciangin ah pawlkhat in ah hong na etsak loh ciangin ah, koici dan hi a kong kici thei in ah, ahi hangin ah tu ciangciang Topa in ah media te i nasepna zong ompih in ah i lungdam mahmah hi. Hi in ah i pawlpi sungah pen ka ngaihsutsut ciangin ah Topa pen hoih ngiat hi. Halleluiah. Hi in ah a bangbang kilawm hi mawk hi. Hi in ah tu zingsang bang kiakmet ding ci in ah, group sung khawng kimu zel ei maw, hi in ah. In ko bangmah khangno pawlkhat ka pau vet loh hang ko group pen na en den ing. Hi in ah bang piang bang om cih dan in ah ko pen na en den ah lawphuai mahmah in ah zong a muanhuai teng mai maw kiakmet maw. Hi in ah khalam hi ta leh taksa lam hi leh, a dam vive. A nasia mahmah teng hi in ah, Topa ompihna i mu a, hi in ah Topa ompihna pen i pawlpi sungah thakin ah mu in ah, i van neih a kipan kisak theihpihna hi lo in ah, i guitar te, i music te, i piano te, drum te a kipan nuam mahmah in ah, Topa ompihna naksia na bai nga, i mun dang i pai sangin ah hih biakinn ah Topa i phat pen nuamsa ing ken bang. Halleluiah. Mun dang tuamtuam kizong kizin mah hi. Ahi hangin ah hih mun pen nuam ngiat mawk hi. Halleluiah. Hi in ah worship team ten zong deihta phat, a nuai lam ten zong deihta phat, i vekpi a Topa maipha zong ziahziah ahih manin ah Topa ompihna kibu den hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Hi in ah Topa ompihna i mu a, i kisak theihpihna hi peuhmah lo in ah, tua Topa ompihna i ngahna pen Topa hehpihna hang hi ci in ah a thakin ah i kiphawksak ding ka deih masa hi. Hi in ah tuni khangnote in ah hun hoih hun pha hi dan a hong piak pen ka lungdam mahmah in ah, kei bang kei ngaihsut khat pen makai limlim den natna khong hong seh le zong ka hih zawh ahih nak leh nial lo ding, zui ding cih kei bang hiam mawhpuak dan a ka ngaihsut hi a, lasa ahi zong, hihna ahi zong, a tuamtuam ahi zongin ah, tansin i bawlna neng ahi zongin ah, a tuamtuam makaite hihna pen nuam ka sa. Dena ka gen zalma picnic paina zong nuam in ah, makai ten hong makaih dan zong nuam in ah, an zong senpi mahmah in ah, ang hih dan zu zong nasia mah i makaite siam sang zong picing sang. Halleluiah. Hi in ah khangno makaite in bang, U Biak Sang bang khangno makai ahih man hiam, kibual, tuibual ding ah kithawi vet le maw. Hi in ah a zin pen tong pai in ah, tua dan a ngom tak ciang kei bang khangno makai ahih ciang a, ka tui pek khong khua en zel, amah pen khua dakdak sai ve. Hi in ah khangnote bang a ci tam ci in ah amah pen makai hihna tua tungah mu mahmah hi. Hi in ah ei a dangte bel kilumlet tawh, a sunglut tawh bang tawh sia sin buai vet lo in ah, amah pen mun khat ah na om in ah, amah pen hong dah pia tam zong thei lo maw, bang a ci tam zong thei, tui bel thuk sim pian in ah, ahi hangin ah Topa ompihna ngah nuam mahmah hi. Hi in ah a tawpna U Sut in thusuak ngah hiam, Lai Siangtho cihpih in maw, hi in ah tua tungtawn tha kingah mahmah hi. Hi in ah tua thu masa dan kong gen a, tuni hih bang hun zang ding ka cih ciangin ah, kidah sim pian ci ding hiam, hi in ah hunpi siate mai le hiah upate mai i gen ding ciangin ah kiling pian in ah, ahi hangin ah ka lungsim khat a om khat a pen ei thu a kigen ding hi lo a, tua Lai Siangtho Topa humop a kigen ding ahih manin ah, ama humopsa hi a, tuate bek eite in ah i nuntakna apply in ah i lak nak leh a nungta ding ahi lai mah in ah, tua in ka lungnuamsak hi. Hi in ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Khangtang Thu Masa a lian 16, a neu 11. Khangtang Thu Masa a lian 16, a neu 11. Hehpihna tawh nong zui mai uh dia. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. Khatvei sim lai ni. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. I thulu dingin ah Topa ompihna, the presence of God maw, Topa ompihna cih tawh thulu, Pasian kammalte i pulak ding thu ngen ni. Topa aw, nang na hoih hi, nang na lian hi Topa. Tu-in ah, tuni mahmah in ah, phatna biakpiaknate a kipan nangma ompihna nong ngahsak khin a, tu-in ah na kammalte ken pulak ding hing. Nangman nungtasak inla muivunsak ngiat ta in ci-in ah, Jesu na min in ah kong ki-ap hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. In ah ko worship pian pawl kong din vua le halleluiah zong tam pian ding maw, pia nung pamuan lian cih dan a. In ah khatvei halleluiah ci ciang, halleluiah. Amen, amen. Topa ompihna ci ni, biakpiakna khat, nih, thum. Topa ompihna, khatvei lai. Topa ompihna, halleluiah. Khut beng tawh Topa phat ziahziah dih ne guai. Hi na, hiah mi thak zong pawlkhat bawlung suite zong i mu a maw, Kamthuangte phoih zong i mu a, nasia mahmah hi na, kong muh vat ciang na, ka theih pawlkhat zong om tuak uh te maw, hi na, ko khangnote na, Sani ni sim pen vai thupi om kei leh, phatna biakpiakna nei den ka hih man un ah, nong zin ciang uh zong bang den un ci ing gen pak ning ei. Hi na, tuni kikup ding pen Topa ompihna, the presence of God cih Topa ompihna, ka lungsim ah nunga thuzaksaknate na khangnote in gen ciang ka lungsim ah tuang lian lo mahmah in ah, kal khat sung tawntung zong Topa ompihna bek ngaihsun in ah, bang hanga Topa ompihna thupi hiam cih ahi zongin ah khuaisin tampi tak ka kidong a, hi na i kikumsuk pah ding a, thu thum dan tawh i kikum nuam a, a masa in ah Joseph nuntakna tungtawn in ah i kikum nuam a, Lai Siangtho sim tam pian kha ding hi tuni maw, hi na tua dan pian a hong sim zaw ding hi. Topa ompihna sungah maipha ngahna om hi cih a nambat khatna a gen nuam a. There is a favor in the presence of God. Topa ompihna sungah maipha ngahna om a. Joseph tangthu i ngaih i en ciangin ah Joseph pen i theihsa mah bangin ah, hih ci gen leng pen broken family, innkuan kilem lo pian dan pan a hong khangkhia tawh i kisut thei ding a. Bang hang hiam cih leh innkuan sungah kihazatna tuamtuam om in ah, khangno hih mah bangin ah nu le pa'n zong na ngek bawl ci ni, a neu lam ahih mah bangin ah, tua dan a kihazatna hong om tak ciangin ah, a ute in ah mangkhawng man ci ni a tom in ah, tua dan a hong pai toto in ah, hun khat ciangin ah sanggam khempeuh hong kikum in ah, a sanggampa Joseph pen haza ahih mah bangin ah that dingin ah hong gel in ah, tua dan a hun hong pai toto hi, dan a hong pai toto in ah, a tawpna that kei ni, zuak ni ci-in ah Egypt gamah zuak, a kizuak sen in ah, Joseph in nuntakna tua bangin ah maipha ngah cih i gen ciang Joseph maipha ngah hi i cih ciangin ah, amah zong mihing ahih mah bangin ah haksatna lianpi na tuak hi amah nuntakna sungah. Gentheihna i sanggam ahi zongin ah, a sanggam mahmahte mahmah in zong a langpan hi mawk hi. Hi na, hih ci ngaihsut leng pen baih het lo ding hi maw. Hi na, tua hun laitakin ah, ahi hangin ah Topa in ompih in ah, khangno lai hi na, kum 17 kim hi na, tua hun lai in ah. Hi na, Piancil a lian 39 i sim tak ciangin ah, 39 neu 3 i sim tak ciangin ah, Topa in ama ompihna le Topa in ama khut sungah a hihna khempeuh a manvansakna a Topa in mu hi ci maw. A Topa cih ciangin ah T a neu tawh kiat in ah, tua Egypt ulianpa maw, Pharaoh. Tua a makai pan a mu in ah, hih dan a hong kizuak tak ciang Topa ompihna ngahsa tua Pharaoh in a muh tak ciangin ah, ama tungtawn ah Topa in, hih pa pen Topa in ompih ngiat hi ci maw. Tua dan a lian 39, 4na i simsuk ciangin ah, tua ciangin Joseph in ama mai-ah maipha ngahin ama nasem a, amah in a innsung ukpa in bawlin a neih khempeuh uk dingin a koih hi. Muanna maipha ngahna pia ngiat hi Topa. Muang ngiat in ah, tua a makaipa in ah, a inn omna Potiphar maw, in ah tua pan muang ngiat in ah, bang hang muang hiam cih leh Topa in ompih hi mawk hi. Halleluiah. Bang hangin ah a neih khempeuh uksak ngam hiam cih leh Topa in ompih ahih manin ah muanna ngah mawk hi. Halleluiah. Tua dan ah hun hong pai toto in ah, a lian 39, 5na i sim tak ciangin ah tua sung teng i kikum nuam lai a maw, tua sungah. Amah in innsung ukte le a neih khempeuh a ukin a bawl a kipan Topa in Joseph hangin Egypt mipa innkuan thupha pia hi. Innkuan hi ta leh, lo sung hi ta leh, a neih khempeuh tungah Topa thupha a om hi. Joseph Topa in a ompihna hang amah bekin maipha ngah lo in ah, a veng ci mai ni, a innkuanpih, tua a ompih, tua Pharaoh innkuan ulianpipa inn sungah a ompihte na leng zong Topa thupha tampi ngah mawk hi, Topa ompihna. Bang hang hiam cih leh Topa le tua Joseph na kizom in ah, Joseph pen, siangthona i gen ciang zong a kigen tampi tak om hi in ah, tangval lo hi in ah, zetna tampi zong tuak hi. Hi in ah, zetna tampi tak zong tuak hi in ah, hih Joseph tungtawn in ah, themcik, Timothy Bo a cih tua i thu kong gen nuam vat a, Kam Lun slide khatna nong koih pak dia. Hih pa pen tampi tak zong i thei ding a, i thei mah hi a, a min zong kat khin a maw, Timothy Bo hi in ah, professional America football a kimawl mi khat hi a, lai-at author, lai-at zong hi in ah, laibu tampi tak zong at in ah, hi in ah, hih pa nuntakna tawh hih themcik ka gen vat nuam a. Lai-at zong hi in ah, professional kimawl zong hi in ah, mi minthang mahmah khat hi. Hi in ah, slide nihna Kam Lun. Next. Tuni le hih nu pen Olivia Culpo pen Miss Universe 2012 a a ngah nu hi in ah, America model khat hi. 2030 kum in ah, den a football player maw, Timothy Bo tawh, hong kideih in ah, hong kingai uh in ah, ni khat ni, hun hong, a kingaihna hong lian tektek ci ni, hong paito in ah, hih nu in ah, hih dan a hih ciang a online ah amah new kisuak lel ahih ciang permission om sa dan a ka ngaihsut a ka lak lel hi in ah, tua khat zong, tua dan a hun hong paito kingai in ah, hih nu in ah hun khat, party dan maw khat hi in ah, tua hun kizang ci ni, a nitak ciang in ah, sam in ah hih pa, Olivia in ah Timothy Bo ho in ah, hotel ah i giak khawm ding maw, tua dan in ah, hun i zang khawm ding ci in ah, hih America dan le living together dan hong suak pah lo dia maw, tua dan ah hong gen tak ciang in ah, den a Timothy Bo in ah thu hong khensat in ah, kei pen Pasian thu um mi khat ka hi hi maw. Hi in ah, zi ka neih masiah pen numei tawh tua bang in ah ka nuntakna, ka zang kei ding hi. Siangtho tak in ah zi ka neih dong om ding hi ci in ah kamciam in ah, tua dan a hong om tak ciang in ah, a khat in lah ama deihna ngah lo in ah, a khat lah, i deih kibang kei ci in ah lung kituak lo in ah hong kikhen uh in ah, niu ah nasia mahmah maw, tua kim in ah 2012, 2013 kim in ah, tua dan thu hong piang in ah, tua teng pan ah ama i manphatna, Timothy Bo i manphatna pen niu ah kigen in ah, thugen ten zong lim zat mahmah in ah, tua ciang next ah hun hong pai toto in ah, Topa'n zong thupha pia hi, ompih in ah hun hong pai toto ci ni. Hi in ah hih nu pen Demi Leigh-Perry hi in ah, Miss Universe 2017 a ngah hi in ah, South Africa pan hi in ah, hih nu i nuntakna sungah zong a innkuan sungah genthei maw, mi bang lo sanggam le unau khawng nei in ah, neu pan ah a khoi to a man tua dan a kem in ah, Topa'n hih nu tungtawn in ah, hih nu in huhna mi bang lo mate, mi gentheite hih nu in ah a hih theih tawp in ah Miss Universe a ngah ciang in ah, hu in ah panpih in ah, a hoih, mi hoih khat hi in ah, 2018 kum in ah kipat kum in ah, Timothy Bo tawh hong kimu in ah maw, hong kideih in ah, tun zong ki-engage khin maw, hi in ah zuthawl kipia khin ci ni ei pau in ah, hi in ah, a nek ah. Tun ah hih dan hi in ah, hih kong genna in ah i nuntakna zong zetna tampi tak om thei hi. Den a thim thu bu bang pen Miss Universe in ah 2012 a nun ah tua dan thu om tak ciangin ah khangnote, numeite na kingaihsun vo tu laitak. Diakdiak khangnote bang na kingaihsun vo. Miss Universe cih pen thu neu lo ding hi maw, hih ci ngaihsut leng zong. Hi in ah den a Joseph nuntakna tawh ka etkak ciangin ah kibangsa pian ka hih ciang kong hi in ah. I nuntakna zong Topa ompihna i ngah theih nadingin ah, mite in ah ei tungtawn thupha i ngah theih nadingin ah Joseph a siangtho dan in ah hih pa zong tua dan ah om in ah mi tampi tak a thupha suak in ah, zi ka neih masiah hih dan ah ka pheng om kei ding ci ngeungau mawk hi ei guai. Khangnote ngaihsun dih ni ei. Hih pa etteh dih ni ei. Joseph etteh dih ni ei. Amen. Topa hih tungtawn, hih tangthu tungtawn hong hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Topa ompihna i ngah theih nadingin i siangtho zawh kul hi. Hi in ah tua dan in ah lungdam ei ka om. Tua ka lungsim ah hong om in ah Joseph in ah Topa ompihna a ngahna le maipha a ngahna a masa in ah mi in a muan theihna pen a dang thu dangdang hi lo in ah, a nuntakna Topa in ka nuntakna hong mu hi, gamtat, kut bang a om thei lo ding hi cih hong mu hi cih tel in ah Topa zahtak ahih man Topa a lulu a ompih ahih man in ah a pute in muang in ah maipha ngah in ah Topa ompihna a ngah man in ah na lianpi history make kang suak mawk hi. Halleluiah. Khangnote tangthu hoih, tangthu hoih, hoih at ding i suah nop leh Topa zahtak in ah siangtho nuntak ding a thak in ah i zawn nuam a, tua hi leh Topa maipha ngah, mite maipha zong, nu le pa maipha zong ngah in ah i siate maipha zong ngah ding hi hang. Halleluiah. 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 Hi in a nihna kong gen nop in ah Topa ompihna sungah gualzawhna om hi. There is a victory in the presence of God. Topa ompihna sungah gualzawhna om cih Joshua le David tungtawn in ah i en suk ding a. Joshua i cih pen Mosi in ah Israel mite a makaih Israel tua ma deuh in ah, Joshua ma deuh in ah Mosi in gen masa nuam zaw lai ngei maw? Sorry mahmah ei. Tuni pen i patna pen Piancil hi in ah, Piancil pan i pan suk a. Tu in ah Joseph pen Piancil sungah om ahih ciang maw? Hi in ah tu in ah Paikhiatna i en suk leuleu ding maw, Piancil pan Paikhiatna kitung suk ta hi. Hi in ah dia pen a thumna ding hi, sorry, sorry, khial kha. Topa ompihna sungah nihna, Topa ompihna sungah tawldamna om hi. There is joy and happiness in the presence of God. Topa ompihna sungah tawldamna om cih hi ngeungau phot hi. Mosi in ah, Topa in ah Mosi sam ci ni. Amah zong kicingsa lo. Topa aw, kei pau awk hing bang hing ci in ah, a background tuamtuam, ama i haksatna situation, ama i chini, ama i hih theihna, thanemna gen. Gen, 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 gen. Ahi hang Topa in kong ompih ding hi na ci mawk hi. Halleluiah. Hi in ah Lai Siangtho sim masa, Paikhiatna a lian 33, a neu 13 ah. A neu 14, 13 pan 14 sim ni in ah. 14 sim zaw ni. Topa in ka ompihna nang tawh ton ding a, tawldamna kong pia ding hi, a ci hi. Hih Lai Siangtho a tung en to leng pen Egypt gam pan a sal a tan ciangin ah, tua dan a sam ding a sawl ahih mah bangin ah, den a i gen, a thanemna tuamtuam a gen hang Topa in hih kammal tawh hopih ngiat in ah, Topa in ka ompihna nang tawh ton ding a, tawldamna nang kong pia ding hi. My presence shall go with thee, and I will give the rest. Tawldamna kong pia ding hi ci ngiat hi. Topa in Mosi hopih lian. Mosi zong baih lo veve ding maw tua lai-in ah. Amah zong a thanemna tampi tak om sam hangin ah, Mosi tangthu ka et ciangin ah Israel mite a mipihte zong a gitloh veve dan ding khat veivei. A Mosi zong hawm thon ah khat veivei denlup sawm liang hi ei guai mipite in maw. Eite tua dan ding Topa in thupha hong pia kei hen. Halleluiah. Hi in ah Israel mite zong khauh pai veve maw. Makaite khong denlup sawm cih pen thuneu tua lo hi, tuate zong lauhuai veve kha ding maw. Pawlpi upa den tuate pawl bel deihhuai kei maw. Hi in ah ka cihnopna, i Israel-te i sin phat dan ka gen nopna pak hi maw. Hi den tua dan a hong om tak ciangin ah amah zong hong paito in ah 15, 16 i sim ciang Mosi in ama kiangah nang kong ompih kei ding leh Mosi kampau na ngai leu cin. Mosi le Topa kihopih maw. Mosi in ama kiangah nang nong ompih kei ding leh hih lai panin kote hong pai tosak kei in. Bang hang hiam cih leh keimah le nangmah mite in nangma muhna maipha ka ngahna uh bangci-in kithei ding ahi hiam? Leitungah a om mi khempeuh tungah keimah le nangma mite ka tungnunna uh pen kote tawh nang nong ompih khopna hi lo ahi hiam? Nak khum ven. Halleluiah. Halleluiah. Mosi kampau hi. Tuni-in ah hih danin ah aircon sungah ahi zongin ah musician, music hoih mahmah, instrument hoih mahmah sung ahi zongin tun a nuam mahmah, Topa ompihna nuam taka i phat theihna khawng, nuam taka i phat theihna khawng khat veivei i lawp loh khawng khat veivei kei le kei zong kisat gawp nuam mah hi. Halleluiah. Topa ompihna manphatna khat veivei Topa phat ding. I service te en leng Friday, Saturday, Sunday khat veivei i nuntakna Pasian phat lua hong kisa thei maw ei. No, no. No, no. Hi lo hi ei guai. Hih bangin ah i manphatna kitel leng ut mahmah ing khat veivei. Halleluiah. Khangnote ka gen theih zel pen khat veivei ei, ei mahmah zong a kigen hi ni-in ah. Kawlgam lam pan a siate hong pai in ah tua pan hun zang zang tuate kikhawm deuh. Mi tua dan a om maw khat veivei ciang. Ka ngaihsutna biakinn sungah i khukdinna, khuang i tumna, laisakna pen a hang penpen Pasian hang hi ci ngiat hi hang. Halleluiah. Tua mite hang, tua tin hun zang ding, tua in hih ding, Pasian amau bel zang kha mah inteh. Ahi hangin ah kei ka deih mahmah pen mai kal ah zong Doctor Anna hong pai lai dei ve. Mi pawlkhat zong kikhawm thei maw, kikhawm ngei lo lo zong zu service ah. Ka cihnopna ei mipi hihna pan zong tua dan khawng kipai zaw deuh, mi, hih pen mi minthang deuh hi mate, tua dan, tua dan hi cu. A thupi lo hi ci kei ing. Ahi hang ka gen nopna bulpi in ah biakinn i tunna le i hihna khempeuh pen nambat khat Topa hang hi ci ngiat ding hi hang. Halleluiah. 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 In ah tua ka lungsim ah lian mahmah hi. Tua dan in ah Mosi hong om in ah a mailam kalsuan a ning, koi dan a ken makaih ding, koi dan a ka mipihte hih dan a, ci-in ah lungkham in ah, ahi hangin ah Topa in ah promise pia in ah, nang kong ompih ding a, tawldamna kong pia ding hi. Nang tawh kong ton ding hi na ci ngiat hi. Halleluiah. Tuni-in i nuntakna sanggam khangnote, keimah a kipan i mailam kalsuan dan ding, koici bang, koi dan a om ding, mailam ah tu zawh kum 3, tu zawh kum 5 ciang bangci ding, koi dan ken in ah, Zion khua i pai kawmin mate, i leitung i nuntak i khualzin kawmin ah koi dan kalsuan ding cih i lungsim a om kha mah ding hi. Ahi hang Mosi mah bangin ah, Topa aw, nang nong paipih kei ding leh ci ngiat in ah, sengkhawi in ah, Topa aw, nang lo hi thei keng kei, nang ompihna kisam ing ci ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh tawldamna, Topa sungah tawldamna om hi cih mah bangin ah, tua Topa ompihna sungah tawldamna mah hi mah bangin ah, i kalsuanna khempeuh i vaite ap in ah, Topa aw, nangman hong ompih ngiat ta in ci-in ah, a thakin ah Topa in hopih ngiat ta hen. Halleluiah. Dena a thumna tungto ta maw. A thumna i ka gen nop in ah, a thumna Joshua le David thu i gen ding a, Topa ompihna sungah gualzawhna om hi. There is a victory in the presence of God. Topa ompihna sungah gualzawhna om hi, sanggamte. Khat gen mah ka lungsim ah om in ah, khatvei bang Topa, hih i muante khat tawh i kithuah khawh nop dan maw, ko United te bawng su in ah, Chicago ahi lai su in ah, kisui ziahziah in ah ka piangbawi hong kituk in ah, a kituk pen amah zong, "Hei, bang diang hih na ci kha hi lo dia." A khat pan, "Nang bang," ci, na sui suk kha dan maw. Na sui tak ciang a, lawmpa zong, "Eh," ci, ta ciang a, ka gei a player ten zong, "Koi a, koi a," ci, delh pah ziahziah. Ta ciang kei zong ka tha nong muh dan uh ven. Ka pau pen ngaih mahmah le cia. "Hei, tum suk mahmah, pai," ci, tai phei. Ka kingaihsut ciang a, lamthang te pawl, Pa Piang bang a samsau lai a tua maw. Samsau, i Pa Piang. In, tua Pa Piang bang a samsau ciuciu. Lamthang te khawng a tha gol. A Daniel te khawng hi pah lo dia maw, ko mi a Daniel. Daniel bang tha gol. Ina, ka ngaihsut tuate a muang a kei ana pau e maw. Ina, pa, tu suk mahmah bang lau. United hi lo maw, ci ina. tai phei leng phei in ah, piahna nam lo sa mah in ah. Ei a ka kingaihsut ciangin ah ka lawmte muang lua ka hih man ah kei a pau na hi kai ve. In ah. In ah i muante le i bang e a, amau tawh om ngiat i hih mah bangin ah bangci leng, bangci leng amau huh thei ding, eite tawh amau tawh om khawm ka hih mah kei a pau ka hang, a hang ka hi lel a. Tua mah bangin ah Topa ompihna pen a thakin ah tua tungtawn ka phawk a. Mosi den a i cih danin ah hong sih tak ciangin ah Joshua pen lungneu mahmah in ah Mosi pen pu le pa bang ei a mentor maw, Joshua dingin ah a nungzui hi in ah Joshua pen a paipai in ah nungzui hi in ah tua dan a hong sih tak ciangin ah a lungneu mahmah in ah Topa aw, kei hi danin ah Mosi nung bangci, Mosi bangci laih, za laih thei ding. Amah pen, Mosi zong hi leitung amah le amah hi la kingaihsun de ve kei um muan ah. Mosi pen pilna siamna Egypt pilna zong a sin khat hi a. Maw, tu zong makai hihna zong a siam mahmah khat hi a. Amah om kei leh kei bangci ding cih khat hi ve. Hun hong pai in ah, a tangthu bel tam gen nawn kei, Jericho a simna tua tungtawn tha i la nuam a. Joshua lian 1na a neu 9 i sim tak ciang, thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Hat inla hang in. Lauthawng kei in, na paina peuh ah Topa note Pasian in hong ompih ding ahih manin lungkia kei in, a ci hi. Halleluiah. Ka deihna bulpi in Topa note Pasian hong ompih ding ahih manin lungkia kei in, hong ompih ding. Tua kammal tawh na hopih leuleu. A makaipa a muan penpen a sih ciangin ah tua Topan tua kammal tawh hopih lian, tha ngah lian. A laisai mi bangbang a om zong kei le ka innkuanpih in Topa na ka sem ngiat hi ci-in ah deihtakin ah lungneu lo in ah. Tu i nuntakna zong khatvei i muan i suante khawng zong hong taisan hun om kha ding hi. Ahi hangin ah Topa mah bel tinten in ah Topa in ah lau kei, nang kong ompih ci hi. Halleluiah sanggam. Tuni ah i nuntakna i ci ni tuamtuam i ngaihsut tak ciangin ah khat veivei i deih dan a na a pai lo hun om kha ding hi. I pawlpi sungah hi zongin ah. Ahi hang lungkia lo ding hi hang. Halleluiah. Topa eite tawh om hi. Halleluiah. Topa eite tawh om hi. Halleluiah. Tha ngah ngiat ding maw, ka pa cih dan leh nuam hi. Topa ompihna sawt nuam hi. Halleluiah. Tua dan a hong pai in ah Jericho khua hong sim in ah kulhpi maw, 6 a neu 20na i sim ciangin ah a Jericho kulhpi pen nasia lua mahmah hi, mihing hihna tawh hih zawhna lo mah hi mah bangin ah, nia Topa in ah, Topa tha tawh, Topa phatna tawh, Topa ompihna. Khat vei a phatna pawlkhat zong gen kha thei in cin hi tungtawn in ah. A Lai Siangtho sim masa phot zuan ni in ah, a lian 6 a neu 20. Tua ahih ciang mite awng a pengkulte kitum hi. Mite in pengkul aw a zak phet un nakpi takin awng uh a, kulhpite cim ma-in mi khempeuh amau mai-ah ciah ciat ah tangtakin khuapi sungah pai uh hi, khuapi a la uh hi. Halleluiah. Topa music tumte in, lasa theite in hong phat in ah, tua dan a hong phat uh tak ciangin ah Topa cih bangin ah kimvial in ah tua dan a hong om tak uh ciangin ah tawpna Topa in ompih in ah, Topa ompihna hangin ah tua kulhpi kicim mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. In ah hih music-te, hih music-te pen ahi cih dan in ah sathau kinilh lo kha mah ding, Topa ompihna kingah lo kha mah ding. Ahi hang music tum thei khat hong tum a, lasa thei khat langsa, i vekpi a Topa i phat tak ciangin ah i haksatna teng tuisuak in ah, halleluiah, phatna biakpiakna sungah i kibual tak ciangin ah Topa phat in ah khat veivei la, kei bang la dawng khatna, khat vei dawng li dawng ka kisa thei ve. Dawng khatna ciangciang Topa in lungsim ah a tuamtuam vak ziahziah lai. Khat veivei maw, hong siang gen ding ei. Mi ngih ciangin ah, bang ding su ka lungsim om hiam? Ei, la khia sang ci dang hi thei tuan lo. Eng sa san Topa ompihna la sa sa, music tum tum, khuang tum, khut beng thei tan khut beng, khuang tum, a pa muan lian tan khuang tum. Halleluiah. In ah siaten, ahi zong i vekpi in ah khut beng, Topa phat i vekpi in ah kihual tuak a, Topa i phat ciakciak in ah Topa i laizang om in ah Topa ompihna kingah hi. Halleluiah. I haksatna teng tawh, buaina tuam tawh, lungkhamna tawh biakinn i pai hangin ah, ahi hang tua Topa ompihna sungah Topa hong pina zong gualzawhna hong pia manin ah tuate tolhkhia in ah gualzo sa in lam ciahsak zel in Topa in. Halleluiah. Tu-in ah phatna biakpiakna sungah Topa ompihna i neih leh phatna biakpiakna i thupi sak mahmah kul hi. Hi in ah Tedim khua zong ka za ngei a, pawlkhat hih worship phatna biakpiakna deih lo ahih manin ah worship man ciang a tung cih khawng om maw hi in ah, hehpihhuai cih ding thungetna phawk ni. Hi in ah tua dan hi. Hih tua dan ah kulh hong sim in ah tua dan ah hong om tak ciangin ah gualzawhna lianpi ngah cih Joshua tungtawn zong i mu thei hi. Hi in ah hih Joshua Jericho ka gen ciangin ah khat pan ah Joshua in zong Jericho kulh kimvial in ah gualzawhna ngah in ah kei zong tua ni tua formula ka zang ding ci in ah, nungak a hoih mahmah, a mai ngaih mahmahte inn kimvel ziahziah dan hi in ah, a yang ngah lo dan hi tuak maw hi in ah, tua dan tuamtuam zong khangno sungah a san khin zong om kha thei maw. Hi in ah, tua dan zong i om le zong lungkia lo ding hi a cih gen hang. Topa ompihna sung nuam hi. Halleluiah. Topa ompihna sung maitaina om hi. Halleluiah. Ki-it kilemna om mawk hi. Halleluiah. Hi in ah David tangthu ah i paisuk ding a, David tangthu pen ka sim ciangin ah, sim kawm le ka mitkhak khawng kiluai in ah nuam ka sa mahmah. David zong khangno mi khat hi in ah, eimah bangin ah a unau sungah zong a neu pen hi in ah, a ute khawng a pate zong, nang pen galvan sung khawng zong kizang thei tak kei ni ci in ah, inn khawng tu na cing in ci hi lo ding a, tu cing in ah a na kikoih khat hi a. Lai Siangtho hong sim masa ni in ah, Samuel masa lian 18 neu 14. David in ama nasepna khempeuh ama tun hi, bang hang hiam cih leh Topa in amah a ompih hi. Halleluiah. Topa in a ompih hi ci mawk hi. Dia i gen mah bangin ah Topa ompihna sung gualzawhna om cih thulu i paisuk laitak hi a. David pen hih dan hong pai toto in ah tung cingcing hi. Tua laitakin ah Filistia le Israel mite pen gal a kido laitak hi in ah, a kiseng khawh ziahziah laitak ei bang leh ngap uh leh khat hong paikhia un, no lam pan na muan penpen hong paikhia un ci in ah Goliath lamten Filistia mite, "Ong, no Israel mite, Saul i ukte, Saul i nautangte," cih dan maw. Tua dan phin to in ah guam mual, hia mual khat om in ah, hia mual khat om in ah, hia guam zang khat om in ah, a gal tuak ah i mai et in ah, hia guam zang ah ci in ah phin ziahziah. Kung ngekngek dan ahi ve. Awng ziahziah. "Hei, Israel mite nong ngau hiam? Khat le khat kifight ding. Come on, hei!" ci in ah tak ku ziahziah in ah. Tua bang, tua laitakin ah a music bang bel nasia mahmah uh a movie bang. Ging ziahziah, lawpsak mahmah hi. Kiseng khawh ziah, khuang khawng dung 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 ci in ah, pengkul khawng di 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 ci in ah ging in ah, ling thawng mahmah Israel dai khikhe. A hia a gal lamte bel phe ziahziah. Bang hia, a tei khawng uh, a galvan khawng uh, sat ziahziah, sat ziahziah, galvan khawng uh, seng khawh ziahziah sang. Bang hia a tona uh maw. Hi in ah khat veivei ciang mi khawng i to ciang a heh theih ding a kiom thei maw. In tua dan amau zong Filistia te mi zong Israel mite gap lo ciang, "Lo lu khawh nuam sing," ci. A tua a Goliath in lah khat le khat hi tai ciang, galkap dangte bang lah kitom kei, vua nuam a Israel mite. Kei up mah ua tua lian bel om kei. Tua dan om liang ding hi, thak kei ding hi. Hi in ah galkap nasia mawh lo takpi pen a kap, a do ngekngek, a ut ngiat e pawlkhat pen galkap a tumna uh pen mi kap ngiat ding, mi that ngiat ding cih pen a ut a lo pawlkhat tum. Tua dan mah bang a gilo mahmah zong om in um kha ing. Tua dan hong pai in ah, tua dan in ah hun hong pai tak ciangin ah, a ngap lah om lo, kuaman lah dai khikhe. A an nek lam hi le bel ngap mahmah ding maw, tua lai zong amau zong. A hiang in ah tua dan hong pai to in ah, David zong an puak ding a ute pai. A ute kiang va ho in ah galphual ah om tak ciangin ah, amah zong lamdang sa, gal tua dan a om zihziah tai ciang a, kifight ding cih dan mu tai tak ciang a, "Ehe, hih peuhmah bang hi ding hia le?" ci in ah lamdang sa in ah mi kiang dong kawikawi. A koici dan hi, hih mi, hih pa a thatte that zo bang hi leng bang khawng kipia ding, a huat bang khawng kumpipa in pahtawina bang a pia tam cih dan dong dong kawikawi in ah, a lian 17 a neu 26na i sim tang, David in ah ama kiangah ding mite kiangah, "Hih Filistia pa that in Israel-te tung panin hih mindaina a beisakpa adingin bang kihih ding ahi hiam? A nungta Pasian galkapte a to dingin hih dawi bia Filistia pa kua ahi hiam? Hih dawi bia, ka deihna kammal, hih dawi bia Filistia pa kua ahi hiam? Ci giap mawk ahi ve. A tua kuamah a pau ngam vet lo, lawmpa, tuucinna pai a pai thiangthiang khat. Bom i tom zong khat teng lai lo diam aw, ka mit kha ngaihsun leng. Pai thiangthiang kuaman zong en lo. Lawmpa ang tung phei. A mi galkap nasia luate a ding zihziah pen, va tua dan a hong dot tak ciang hih dawi mi pa kua hiam, bang dia man Pasian ompih galkapte to ngam hiam? Hih pa a zote kua bang kipia ding hiam cih dan a hong dot tak ciang a tua galkapte zong, a nang naupang no lo, ei zong phun zong pau zong pau ngam lo a, nang tua hong na gen ci kha dei lo tua laitak. A ute zong tai gawp e. Nang koi ci dan, nang tuucing leltak, naupang leltak, pheng a mam lo. Mawk ciauciau kam vang ta cia mawk paupau lo. Kelkalte cia kiuh sawm lai dei. A hiang lawmpa pen, a ute na tuucing, a pate na tuucing a koih kal amah Topa tawh sun le zan na om khawm in ah, Topa in ompihna ngah lua in ah, sahangte, humpite, vomte zong in ah, ngiate zong na vik khin ziahziah, lawmpa lau vel tua ganhing sen a mu lel a, tua a Goliath pen. Tua dan a hong om tak ciangin ah, aman ci lai ve, 37 ah. Tua ciang David in, hih humpinelkai khecin le vom khecin panin kei hong honkhia Topa in hih Filistia mipa khut sung pan zong kei hong honkhia ding ci-in ah confident nei hangsan mahmah. Tua dan ci ngam cih pen tua hun laitakin nasia mahmah ding hi. Ci ngaihsun leu cin zong, tu laitak bang le America le Russia dan bang hi le ngaihsun tuan leu cin, galvante tawh kim zia ta. Tua dan ngaihsun na mi khang nasia mahmah ding hi. Tua dan hong om tak ciang amah zong tua dan ka cih dan a va dong, va lau lo lua ciang, hih kua hia, hih that leng bang kipia ding ci suk pah lawm in lau lo lua. Ka ngaihsut tak ciangin ah, a mihing ngaihsutna hi leh gen ngam lo ding hi. Bang hang hangsan hiam? Bang hang tua pau ngam hiam cih leh Topa tawh omkhawm ahih man hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa ompihna tawh, Topa tawh na tonkhop nak leh hangsan ngiat ding hi teh cih a thakin ah i kigen nuam hi. Tua tak panin ah Goliath amah zong hih sungah ka deih mahmah khat zong khat om lai hi a, Goliath, David tangthu sungah. Galsim ding pai tak ciangin ah Goliath, galvante ahi zongin ah nang a kido ding hi taktak na hih ciangin ah David aw, hih galvante thuah inla, tua dan in, tua dan hi in ci-in ah hong kisin phot zen ahi ve. Hong kisin tak ciang lemsa lo, kingeina seh lo cia lawm in, kei kingeina seh keng, ka hihna bang tawh, ka zat ngeina mah tawh, hih pa do ding hi na ci mawk hi. Khat vei i nuntakna hih munah themcik kong gen nuam a, i nuntakna zong, mite i sep dan ahi zong, mite i hih dan khong zong ki-eng kha thei hi, zong kisin kha mai thei hi. Mite tua lam zui cia lawhcing kha thei ahi zongin ah, mite tua ci cih dan khong kisin kha kawikawi in ah, ahi hangin ah David dan mah in ah, ken kei a mah tawh, ka hihna bang tawh, to hih David do ning a cih mah bangin ah, tua mite i gualzawhna, mite i galvan bulh theih nam pen nang i bulh theih zong hi lo thei kha ding hi sanggam. Tua ka cihnopna, i hihna bang ei i neih, Topa ei i neih tungtawn na sem ahih mah bangin ah, mite i hih theih, mite i kivak khat, ahih kei leh mite i hih theih pen tuate tungtah kisin lo zaw a, Topa hih, i hihna bang tawh Topa i zuat ding pen a thakin ah, leitung i nuntakna tua i zat ding zong thupi ka sa mahmah. A lian 17 a neu 50. Hong kido tak ciang aman zong suangtang tawh that in ah, tua dan a tomin gen ni in ah, hong gualzo in ah, tua hong gualzo a kipan in ah, 18, 28 a i sim ciang, ahi hang Topa in David ompihna le Israel-te khempeuh in amah a itna thu Saul in a muh ciangin ah Saul pen a heh hong kipan ta hi. Tu-in ah Topa ompihna na nuntakna ngah ing, Topa hong ompihna, lungmuanna, khamuanna om ing na cih leh Satan pen heh mahmah hong kipan ta ding hi. I nuntakna zong phatna biakpiakna ahi zongin ah, Lai Siangtho simna ahi zong, Pasian thu sungah zong hat pian i kisak leh, themcik tua vai in gen ni. Kei zong khat veivei ciang Lai Siangtho, mi na ahi lo hang a sim na kingaihsun ni na. Khat vei a diakdiak a i innkuanpihte khong thu hong gen ciang maw, a diakdiak i ka pa bang thu hong gen tak ciang a, no zong i pate khong thu hong gen ciang thei ding ve, i feeling khat kidah pong e maw. I nute khong zong thu a gen ciang i lungsim khat ah, hi na, kei bang ka pan Lai Siangtho sim tak ciang a, hih lai, a Lai Siangtho sim pen bang hi ding, a background bang hi cih dan a ken na check in ah, tua dan a a genkhelh ding kidah mahmah hi ve i pate cianga. Ahi hang tua khat ka lungsimah Topan laih inah hih ka kammal ahih mah banginah thu ngai lel in ong cinah tua dan, tua dan buai nawn lo ah Lai Siangtho a sim, a simna kammal a sim le zong Samuel sung ahi le Samuel cinah ciamtenah a thu tua dan kan lo nawn lo inah amah bek en tiuteu inah tua thugenpa ka pa bek en tiuteu inah Topan ama tungtawn thahatna hong pia zaw hi. Halleluiah. Khat veivei ciang zong phatna Lai Siangtho hong thei kisa pian inah hunpi khawng kigen inah Lai Siangtho hong simsan a simsan khawng khat veivei kei zong tua a om thei. Lai Siangtho khawng kisimsan inah a thugen kingai lo zaw inah tua hi lo zaw inah Topan hih siapa thugen tungtawn inah ama kammal ahih mah banginah tu tiuteu inah thu ngai tiuteu ding inah tua inah Topan ama tungtawn hong hopih zo awk hi. Halleluiah. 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 Hinah teci khat hong pang, teci ci ding hiam, ka neu lai bang pen thugen pen zaknop thugen sim pen en tiuteu inah ka zun a suak zong paikhia ngam lo mawk hi. Inah khangnote, tulaitaka khangnote i vekpi inah thu khawng kigen tak ciang ngai tiuteu ding hi hang. Maw, ei khangnote in tua dan pan ding hi hang. No bang tawh ciamteh, i ciamteh lo ciamteh hi tiuteu ding, ei khangnote pen ki-update mahmah lai ding hi hang. Halleluiah. Topa suan a thakin lawp ding hi hang. Topa hong ompih ngiat ding hi. Halleluiah. Tua ka lungsim hong om vat hi. Tua mah bangin David den a i gen mah bangin tua dan hong ompih tak ciangin ah ama i zawhna le ama hihna pen hi lo zaw a, a taktak pen Topa ompihna hi na hi mawk hi. Halleluiah. Tua mah bangin Topa ompihna sung gualzawhna om i cihcih pen tua hi. Halleluiah. Topa i phat a, lam a, i om tak ciangin ah i lungkhamnate, i buainate kisuakkhia in ah tua tungtawn Topa in gualzawhna hong pia in ah tua Topa ompihna ngiat pen thupi ngiat hi, manpha hi. I nuntakna tua pen tonpih in ah Topa tawh tonkhawm poh leh i gal Goliath pen zo den ding hi hang cih pen a thakin ah i kihanthawn nuam lai hi. Halleluiah. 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 Topa aw hi. Halleluiah. Hi na, Topa ompihna pen manpha mahmah mawk hi sanggam. Dia i gen mah bangin ah Topa tawh kinai den ding hi. I nuntakna tawh haksatna buaina tuamtuam a nawngkaisak theihna tampi tak om kha ding hi. Topa ompihna i ngah theih nadingin ah Topa pen Immanuel Pasian hi, eite tawh hong omkhawm den ahi cih hang khat veivei Topa hong ompih lo tawh kibang thei i nuntakna. Ahi hangin ah Topa pen haksat i buaina i tuak hun a lengin zong eite tawh hong omkhawm den hi a. Ahi hangin ah amah sap a ut den Topa hi. Halleluiah. Topa aw ci-in ah, Jesu aw ci-in ah Topa itna mu in ah Topa ompihna a lunggulh, i lunggulh den ding pen Topa hong deih mawk hi sanggamte. Topa ompihna pen a neu pen pan lian pen a kisamte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tu ciangciang Topa in i pawlpi sung ompih in ah phatna biakpiak hihna khempeuh nuam in ah i sepna khempeuh, i hihna khempeuh nuam mahmah in ah, a hang khat veivei ciangin ah tua i hihna tungtawn khat veivei mihing kingaihsun ei thahatna khong kisak kha thei in ah khat veivei ciang Topa i pawlpi ahi zongin ah kisak theihna khong lut thei, a hang tuate pen deihtakin nilkhia in ah tua mawtaw i hawl theihna, i hihna, sang i kah theihna, na i sep theihna, nasep khong i hoih theihna, nasep khong pongman sem thei ci-in ah lungdam ni guai. Nasep a apply na mi tampi tak tam lai hi. Nasep ngah lo maw? Khat vei ciang en a pongman ding khong kisai lo kuan thei khong. Dia theutheu ding gen bang. A lo kuanpihnu, a naseppihnu tawh kimu den. Hi na. An kimu lo ziau maw koi ve. Ei khangno sung mahmah zong nung mahmah i sanggampa. A nitak a an ne khawm kiho. Nipi khuavak ni ciang thu hi ci ziau. Maw, i nuntakna kithei lo. Tua Topa ompihna sungah khamuanna lungmuanna om het lo in ah leitungah sanggamte. Tua Topa ompihna sungah lungmuanna om cih, dena gualzawhna om cih i gen nuam a. A tawpna lam i pai ding a. James a lian 4 a neu 10, James a lian 4:7-8. Tua ahih ciang To Pasian thu na mang un, dawimangpa na nial un. Nial le uh cin no kiang pan paikhia ding hi. Pasian kiang nai un, amah in zong hong nai ding hi. Tua ka deih kiau a. Kong simsuak ve ding. Mawhneite in na khut uh silsiang unla, a kineihkhemte in na lungsim uh siangsak un. Tua ahih mah bangin ah, tuni-in ah Topa ompihna i ngah theih nadingin ah hong nawngkaisak tuamtuam nial in ah hemkhia ding hi hang. Topa pen eite tawh Immanuel hi hong omkhawm nuam den, zingvai hong omkhawm nuam den Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mah bangin ah, worship te zong paito unla. Khangtangthu masa a neu, den a i sim 16 a neu 11 ah. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un a cih pen sanggam nu le pa, u le naute, Friday bek, Sani ni bek, Nipi ni sim bek ci kei ni. A tawntung i hihna, i paisuk paito, nasep silbawlnate ah Topa ompihna le ama hatna, ama ompihna zong den ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Zong ngiat ding hi hang. Topa pen na khempeuh hih thei Pasian hi. I haksatna khong, biakinn khat vei haksatna khong tuak mahmah, lungkham mahmah, ei hangin ah thu ngen la sa in ah paikhiat bang i cih ziau pen a hang hi lo hi, a hang hi lo. Topa ompihna hang hi ziau hi. Haksa i sak mahmah khong, mi khong muhdah hi a, tum bak no, tum pai no i cih, i khasiat i et theih lohna mahmah zong tua kiom thei mihing. Ahi hang Topa ompihna sungah lamtual ah bual in ah Topa omsia tui suak photphot leng tuate om nawn lo hi. Halleluiah. I vekpi in dingto ni sanggamte. Tua ahih man Topa ompihna le ama itna, ama ompihna a zong den hi mah bangin ah Topa ompihna sungah maipha ngahna zong om in ah, tawldamna zong om in ah, gualzawhna zong a kicing in ah, hihna khempeuh Topa omsihna sungah kicing hi cih den a, worship den hong sak masak maw la tawh. A mailam zong hi thei le pai ni guai. Topa kiangah a thakin a ki-ap ding, kei mahmah a kipan i vekpi in a ki-ap nuam hi hang. A mailam ah pai in ah maw, Topa aw, a thakin ah nangmah tawh kinai in ah, nangmah tawh a thakin ah hong om nuam den ing. Ka nuntak kalsuanna hihna khempeuh ah nangmah ompihna kei kisam ing, nangmah ompihna kisam ing ci ngiat in ah Topa kiang kiko ngiat hi hang sanggamte. I vaite, i ngaihsutna, i khualzin nadingte, i ma i hihna khempeuh ah Topa ompihna kisam dente hi mah bangin ah Topa ompihna tawh a thakin a ki-ap ngiat ding tua ka lungsim om ahih manin ah thakin a ki-ap ngiat in. Midang phawk masa semtem, nang i mimal ngaihsutna, nang mahmah ki-ap in Topa kiangah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Ka zenna peuh ah na khut mate ken mu nuam hi. Kei bek Topa na ompihna kisam den hi ngei kei hi. Topa na ompihna ko ken kisam den. Oh, halleluiah. Topa, sanggamte, kei le nang i nuntakna Topa ompihna kisam hi hang. Tua bek tham lo, innkuan sungah Topa ompihna kisam lai hi. I unau sungah Topa ompihna kisam hi. I bangkua sungah Topa ompihna kisam hi hang. I pawlpi sungah Topa ompihna kisam den hi hang. Halleluiah. Oh, halleluiah. Mosi in ah kote tawh nong tonpih kei ding leh hih mun pan pai kei sak a ci mah Topa. Kote tawh nangmah ompih, kote lo tawh, nangmah lo tawh, nong ompihna lo tawh Topa kalsuan ko. Topa kiang thakin ki-ap ngiat ding hang sanggamte Topa aw. Nang ompihna lo tawh ka zingvai haksa lua ci ngiat in. Ap lel in a vai khempeuh Topa aw. Halleluiah. Tua Topa ompihna sungah damna kicinna om hi. Maipha ngahna gualzawhna om hi. Halleluiah. Topa nangmah kong lunggulh a Topa. ding bai leh, na khe lo nangmah kong ap. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Ila, ila, kisi, ila, ila, halleluiah. Amen. Amen. Jesu aw, nangmah Topa kote, tuni ciang nong ompih a, ka lung a dam hi Topa, nangmah ompihnate Topa kote tawh hong omkhawm den ta hen. Halleluiah. Amen. Oh, ka lungtang, ka lungtang a koi mate. Na min, na min hong phatphat ni ei Jesu aw. Oh, halleluiah, halleluiah, amen. Oh, nangmah hoihnate Topa nong musak in Topa. Hi, halleluiah, Topa kei hi zong khat zong khat nei kei. Ko den kisak theih mi zong nei kei Topa. Ahi hangin ah Topa, mite tungah Topa ka tungtuan uh leh, mite tungah ka gualzawhna nangmah hang bek hi Topa. Oh, halleluiah, amen. Ila, ila, ila. Oh, kote khempeuh, halleluiah, halleluiah, amen. Oh, halleluiah, amen. Nong ompihna ka lungtang a khawl mate. Na min hong phat ni, na maipha mu nuam in na bang ka pi Topa. Nong om lo ciang kei om lo hi. Tuni na tate nong ompih a, Topa hunte nuamtak nong zawhsak man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Na tapa kam le mukte zangin praise and worship te zong Topa, halleluiah, ka hihna khempeuh gualzawhna thupi tak nong pia man lungdam hehpihna kong phat hi. Nang om kei leh Topa kote nuntak a mawk napi hi. Nang om lohna Topa leitung khempeuh a mawkna hi. Tunin Topa nangmah khialna peuh gualzawhna om ahih manin na tate tawh nangmah kithuahpih a nong gualzawhpih nang le i Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho hong nopsak kipawlna, Kha Siangtho hong ompih nang gualzawhna, Kha Siangtho hanga matuzawhna, Kha Siangtho Pasian hong ompihna nuntaknate in upna innkuanpihte, leite khempeuhte tungah, leitung a bei dongin Nazareth khuami Jesu min a thakin hong den ta hen. Halleluiah, Topa min thangna tang lungdam mahmah ei.